O kahini starting go khoroksa taono tongnai chwla bini mung hwnkhe sem hwnkhe store mo kam khaio bo dabu delivery rinani bagui thang tongo tei tini bini belai khe special din tamni bagui hwnkhe borok kaijakmani 1 year kamani bagui bo thangtui bini bihik no gari o tongui no call khaikha bini bihik ni mung hwnkhe jesi bo kaisa hotel o kam khlaio bo bini bihik no saka hey chwng tini salo beraina tongmani abono cancel khachidi tamni bagui hwnkhe ani delivery belai rejaknai kwbangma hinui bo bini bihik no saka bini bihik bo bini okong no khwnaui chupchap khe khwnai tongo nwnga no hor jora nasingchidi chwng horo berai sinani bini bihik no bo sahaka bini bihik bo faini hinui saka hwnkhe bo delivery rwui bini office o thangkha no office o bini dol masa bwrui khoroksa tongo bo bini dol no saka hey tini ani belai special din hinkhe bini dol saka o belai kheno hambai norok mo hai khe no tonglai hinui yang o bini dol ni mung khe bela no yang o bini boss ah jaga ni malik nugui belai kheno hamjagui tongo bo furu bela ni feelings no bujinai hinui yang bini boss hwnkha khe bono naikolui mamangni tongo hingkhe ah jora o khaino yang o sem bo 1 ঘন্টা সময় নাওইনাই ছুটি রুই থাকা ছুটি নাওই bini bihik no surprise khainani bagui hwnkhe bo nogo sogui khe no nok tala rijak nok tala rwui khulugui nai nok bisingo habkhai bini birui no nugui hwnkhe bo jesini bagui mani paitomani table o berai rwkha table o berai nai bo AC on khlaikha AC on khlaikhe no bo jesi no nasingui tongkha jesi bo 2 ta somoyo nogo sokpainako bo traffic rok jamung tongkha nai bo uansugui tongkha aro achugui tongkha kaino bo jesini pass bag nugui rwkhaino uanajak thangkha ari jesi bo nogo se phaikha blasa hinui hwnkhe bo phone phat khe phone kariui nai jesi no call khaikha jesino call khaikha kaino bohogni thungmani room o jesini phone pungui tongo hwnkhe bo trwk khai thangui nugui khaino jesi oino chwla bai se bohogni feelings no share khai tongui nugui belai kheno uanajak suka ekdom mota mungma klai khe tini hinui bo belai kheno uanajak suka hwnkhe be tola o haiui nai silai kani nawui waisino first o hwnkhe bo o chwla no swkang kokha tarpore bini bihik jesino bwthari khika guli kogoi srapsa bai no bo bini room o 2 jona no bwthari khika hwnkhe bo omo haino uansugui si tongo tamo khwlaima sano kha omo ani bihik ano belai kheno duka rwkha hinui bo chuwak nungui uansugui tongkha no uansukma kisa somoi wngkha hwnkhe bo cholijagui control khaimai yangui chuwak dolangui thangkha aro thangkha no bini bihik oino chwla bai se bohogni feelings no share khai tongo hwnkhe bo thangkha kaino bini bihik bono nugui kirijagui nai side o khai bwchai tongui bwchawi tongui kha hwnkhe yang chwla bo bini bwchai phaima nugui belai kheno kirijaka tamni bagui hinkhe sem ni yago silai tongmani bagui borok khoroknani belai khe kirijaka yang o chwla side o kirijagui silai tolaka di jotono sai khwnarwmani hinui haibano sem bong ni kok khwnaliya borok khoroknani chuki saka o achukrwkha chuki saka o borok khoroknani achukhaino bo phat chakai dogo sawui nai set nawui achukha borok khoroknani kok swngnani bagui yang bini bihik saka ano maap khlai rijide ang mo hai tei wngya hinui saka kaino nwng chup khai tongdi hinui bini bihik no sawui nai o chwla ni mung khe maxi no swngkha bo norok khoroknoi borok mala lai hinui swngkha kaino yang maxi saka chwng Facebook tui mala laio hinui hwnkhe koi mas wngkha norok cholilaimani hinsakai no bo mas kaisa wngkha hinui sao yang maxi mas kaisa wngkha chwng mo hai khe tonglaimani hinui saka hwnkhe amsuk sawui no yang sem bini yak ni yasitem nukha yang yasitem nukha bwchai mankha kaijakjak hinui hwnkhe bo swngkha nini bihik bwsa tongnala ni family tongnala hinsakai no ani bwsa khorokni tongo tei ani bihik tongo hinui bo sakai no bo bini yak ni yasitem no kariui bini chuwak beer bottle bisingo direct khe yang bwrui saimang thangkha cup suka ekdom hwnkhe bo bini rini pass bag kariui naikha maxi ni pass bag khulugui naikhe no bo saiui manthangkha maxi onek rang gwnang borok hinui bini pass bag o kwbangma ATM card rok tongo tei rang bo kwbangma tongo o rang no nugui bo swngkha mora nangnaisa nwng beer bottle chuwak da phal hinui hinkhe maxi saka inghi ang pailo check khlaio o rang ni bihik ni se hinui sakai no bo bini bihik no onek kheno jolijagui kutukha tamoni rang ni bagui da nini sak no phalui tong nungmo haida samung khlai tong nono ang asa khujigui torma nungjaya kun sakai bini bihik saka inghi tini belai special din ni bagui ang no
kaisa guitar gift rwna bagui changmo haitongmung sayang siwa please khano maaf khlai ridini bini bihik chiri khogoi saka aswk saka no yang go sem belai kheno kapsuka nono ang asa khushi khai torma nugya khuda hanai rang waisa bini bwskang khitari reka tei bo maxine saka ang bagi pilot wngma muchungmani kaisa test fail ni bagui wngmaliya maxi saka nung pilot wngna khai tabuk bo wngmano ano maaf khlai ridi ani dol kwbangma tongo nono pilot swlamani mano haibano bo bini kongo kono bisas thangjagya bo bono swngka nini bihik bwsa tongmalasa nini bihik bwsano call khaidi hinui bo swngka hingke bo swngka kaino bo gosika ani bihik tongo ani bihik bwsa nogo si ang tabuk oro si nung ano maaf khlai ridi nung rang nangkhai rang rwano hinui maxi sem no saka yang sem hingke bini kong no kono interest nangjakya hini bihik no si call khaidi hinui bo saka yang go office o hingke belani gana o bongni malik khaikha sem tamo nogo thangmani tak phano phaiyago sem borok tangkhaina thangui chungmani bela saikha reka bo nogo thango maijanani bagui bini bihik no call khlai khangka bong tei tini bongni special din bo hinui saikha reka to phane bini bo saka sem no call khaidi hinui yang maxing ke belai khe wanajangmani nini bo family tongo ani bo bihik bwsa tongo sungma maaf khlai risidi please nung bwswk rang nang ang rwnai tei nungni life o tamo khlaina mujung ang khlai rwno hinui yang saikhnai tongkha maxi to phano yang sem hingke mora nangnai se no maaf khlainani hinui sai tongkha hingke ah jora khe thik yang bela bo call khai reka office ni tatari office o phaidi nono yang boss naituk tongkha nung tabuk sokpaiya hingke nono kam ni si kari rwna phunui saka ni yang saka yang haimaya sem saka ang belai khe bokhorok samani barijak hinui sawui call cut khai reka ah jora khaino yang jesi bo bathroom o thanani bagui bwsai no saka kaino yang bini bwsai oro no toilet khaidi hinui nyai waisa no gamla berai reka hingke yang jesi bahai olo toilet khaimani hinui lathi ri khita rohka hingke bo bini bihik no aswk care khayakare maxi ni phunu maxi no khita rohka nungni bihik no call khaiui joto no saikhwna rwbadi je nini tongmung sitra rok no ni bihik no saikhwna rwbadi angkhe ani bihik bai mohai khe kaknai nungkhe ni bihik bai ulo halam khe tongnai hinui sawui nai puila poro khe mani yaolo khe call khaikha bini bihik bo yang mwkhaiting raui tongo bini bihik ni mung khe Rose ni oro call sogui khaino maxi saka ang belai problem o kwlai tongkha omo hai problem belai khe problem kotor wngsuka nung ani kok khwnadi hinui saka bo fatsa phun segui nakha sem bono jotono saikhwreka nini bwsai ani bihik bai se thuoi manjagui tongkha taktam khainai tabuk tam khainani bwsai to ani room o se ani bihik bai thuoi chaui tongphaikha hinui saka no yang Rose bini bwsai ni kok namtui khwnai belai kheno kapsuka to phano Rose tamno sanani bagui yang sem no saka nung loudspeaker kom khaidi ang nung bai personal kok tongo ne hingke borok personal loudspeaker kom khai tamo kok no salaikha bo borok saimane khe norok nai tongdi pelajing paithago video no borok khoroknoi tamo salai personal hingke yang bini boss bo bar call khai joli jaksuka nung tini kamo phaiyakhai nono kam ni tikhlai rwnai yang sem hingke bini call no receive khaiya tokhono bo sms khlai sai reka nono kam ni tikhlai risinai hinui nai ah jora o khaino yang go Rose bo boni room o phai rwphaikha room o phaikhe no yang maxi no nugui maxi belai kheno kapsuka Rose no nugui Rose hingke ah jora khaino papat ultai se bini ri khulugui sem bai bongni feelings no share khlaikha bong bwskango obono borok ni phone loudspeaker kom khai kok samani borok ni simge sungno tongui phunukma sungo borok no tongui phunukgani hinui obono Rose sem no saharo yango bini bwrui bo kapsuka jesi bo omo hai tongui paikhe no Rose ah room ni thangui paikha ani bwsai buiphano bwthar khide ani khani kun daito kwrui hinui sawui kwlangui thangkha yang jesi bo bwsai no joli jasuka nung tamni mo hai hinui yang jesi saka nung ano guli kogi bwthana khe bwthar khidi nung tamni bagani bwskango onyo bwrui bai tongui phunuk nung maap phano khlai ri mambla hinui yango jesi amtui hinui kapkaino ah jora khaino sem saikhwna nung maxi no guli kogi bwthar khidi police phaikhe ang sai rwano ani bihik no rape khlaina naisa ani bihik guli kogi bwthar khichio bono hingke nung muchungkha hingke bo no ukologo phano chungbo bini phobui ri mano hinui yang bini bihik no saka no bini bihik bo bwsai ni okok no khwnaui belai kheno wanajak suka ang bahai guli kogui bwthanani tabuk sugi ang kemno se bwthariya ko hinui sawui tongkha kaino yang go
Maxi bo bongna kongna khnawi chupchap kun kok sarakliya bo bini bwsaina hamjangma bai Maxi no guli thonka Maxi bwsai khnarka nangtaba ano bwthari khipano nini bwsaino no ulo bwthar nainai di hinsaka tofano bo belai kheno okongno bwsaini kongna khnani yanglai kongna khnani belai confuse wngjagai haibano bo bini bwsaino hamjangma bai guli kogui ririkha chilaio guli sigirui sem chi chala khaio bihik tak phanda bini kok khna ko bono hamjako hinui hingke omo haike chala khainai bo last o hingke bo khorok ni tomung naiui bo soi ni afur khe silai guli dai bwthari khika bwthari khikhaini yango bongni dol bela bo phaikha asukol khaimai receive khaya hinui bo naifina haiui bogo khulukjak yang bo thangui paikha no yang sem bini bihik bai asala no bwthari phobui tongui tongkha hingke norok naidi sem bini bihik no bwthari bo kaham da khakya hamya da khakya comment khai sadi sem bini bihik no belai kheno hamjago asukhe bini bihik no bisas thango boro alada samung point o khlai laio hingke sem to bini Kaijakma ni 1 year kamani jora no sal no manina bagui se bo shuti naui phaimani jora se bini kapal se hamliya mo hai wngui thangka nijini bihik no oino chwla bai nukha hingke bwkha tamung nani bwrui rok bo nijini bwsai no oino chwla bai nukhai tamung naba bole bwsasi tongthoksa thokha bihik ni bagui khum rok paitui nogo phai amo sao jora o mo hai wngthango bo ulta ese surprise manthangchhu hingke norok naitongdi o kahini no bahai wngjakha tei comment khai bo sadi tei mo hai video norok nainani interest tongkha hingke please ani channel no comment khai di tei like khai di share khai di mo hai tei o video nainani muchungkha.